Jeremias kapítulo 31 versíkulo 25 ta bisa: "Pasobra mi ta satisfasé esnan kansá i ta refreská tur ku tin tristesa." Laga nos resa. Kerido Rei i Tata Selestial, mi tin asina tantu kos di hasi i mi kabes ta serka di eksplotá. Tin asina tantu kos ku ta kita mi pas i mi ta sinti ku mi no por mas. Mi kurason ta kargá ku ansha i mi no por drumi bon anochi. Ta p'esei mi ta akudí serka bo. Bo a primintí mi den Jeremias 31, 25: "Pasobra mi ta satisfasé esnan kansá i ta refreská tur ku tin tristesa." O Tata, satisfasé mi alma, refreská mi mente i mi kurason. Duna mi pas i trankilidat. Tuma tur mi karga, tuma tur mi strès, tuma tur mi tenshon, tuma tur mi debenan, tuma tur mi diskushonnan familiar, tuma mi matrimonio den bo man, tuma mi yunan den bo brasanan, o Tata, tuma mi kulpa i mi pikánan mahos. Tuma mi depreshon, tuma mi malesa i mi dolónan di tur dia, tuma mi preokupashon pa mi estudio, tuma mi karera, tuma mi futuro plannan, tuma tur mi problemanan i hasi mi liber di strès. Hasi mi biba relahá i refreská i satisfasé mi den bo sosiegu spiritual. Ta abo so ta mi úniko remedi kontra di strès. Mi ta gradisí bo i yama bo danki den e nòmber di Hesus. Amèn i amèn. Bo palabra ta sí i amèn. Danki, Señor. Bo palabra ta fiel. Jeremias 31, 25. "Pasobra mi ta satisfasé esnan kansá i ta refreská tur ku tin tristesa." Danki pa satisfasé mi, Señor. Danki pa tuma mi kansansio. Danki pa bo refresko spiritual den e nòmber di Hesus. Amèn i amèn. Y Cristo nos dijo: "Orad siempre, siempre, porque la respuesta está en la oración."